Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi al-kiram, amma ba'd. Alena to malebbita panitia pembangunan Masjid Rahmat Talumai beserta seluruh jamaah, ibu-ibu majelis taklim yang saya hormati dan saya banggakan, hadirin hadirat mutaki ke hadir yang kesemuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sitongenna pappasenna gurutta riolo, de naweddikki makkeda, "Insya Allah dirahmati oleh Allah." Tetapi manessani namaseiki Puang Allah Ta'ala. Aga tanrana ipuji maringkalinga pappangaja agama, pammase maneng iyaro. Ipuji mabbere jamae, malemma ajeta pigau'i sempajangnge ko masigi, pammase maneng iyaro. Jadi, inilah yang dicapai oleh orang-orang yang beriman, sehingga banyak di antara kita melalaikan perintah Allah, pada sesungguhnya mambelai pole ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna to mutaki ke hadir, paddioloi bicaratta mennang, sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala. Kita sudah memasuki bulan Rajab. Iyanae ulengnge natellai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ar-Rajabah syahrullah." Rajab itu bulenna Puang Allah Ta'ala. Wingerra riolo anre gurutta almarhum Haji Abdul Halim. Biasaki maccarita-carita ku bolana, makkeda iye memang ro itellai uleng Rajja, parellu memangki pacci-paccingiwi aleta. Magai nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala. Dan peristiwa yang paling banyak yang terjadi di bulan Rajab dan semua istimewa dan semua menakjubkan, di antaranya yang kita peringati, peringatan Isra wal Mi'raj. Tapi dewa Mi'raj, de, de. Tania materi Mi'raj, tania. Nanti disampaikan oleh guru yang lain. Tetapi peristiwa itu di antara yang sekian banyak, engka seddi peristiwa nulle kapang jarang yang kalinga. Keutamaannya bulan Rajab. Kegaina yaro monro darai pangulutta Sitti Aminah. Nigi tella Sitti Aminah, Bu? Indo'na Nabi Muhammad. Monro darai pangulutta Sitti Aminah di bulan Rajab. Jadi, iyena tanra makkeda, iye memang tu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Dan itu banyak keniscayaan yang luar biasa, di luar nalar. Apalagi salah satu peristiwa besar juga yang dialami oleh ulama-ulama kita, ya, terutama di Hadratus Syekh, Syekh Hasyim Asy'ari, di mana beliau itu mendapatkan sesuatu yang luar biasa sehingga bisa mewadahi satu organisasi yang luar biasa. Kami ini dari Nahdlatul Ulama, ya, senantiasa mengajak kepada seluruh umat untuk bagaimana menghargai satu dengan yang lain. Ya. Apa itu paddissengenna Puang Allah Ta'ala, ya, maluang. Ya, jangan kita berpikir belajar agama itu sempit. Ya. Secara kontestual. Ya. Nappai silappa nabaca, detto nabettuangiwi, terjemahannami nabaca, nappa tafsirena detto napahangi, napassalani tauwe. Inilah dinamika beragama. Hadirin hadirat, tomatoa malebbiking ke mana hadir. Taddampengika maraja nasaba pakeakku biasa-biasa mi, de pada biasae. Degaga surubanna, degaga. Iye lagi lipa-lipa winra tomi. Iya. Lipa'na ipaku. Jadi sama Ustadz Mirdan tadi itu mengikuti diklat pendidikan. Ala DC taniako Juppandang. okkomo maha. Ya, sitengngana meni anna napajawi pematerie. Kejajjana wallupai toni bawa pakeang. Jadi okko toe waseng kalipa, lisuka mala lipa ku bolana ipaku. Inilah ya saya anggap itu merupakan qadarullah. Ya, elona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoakki engka hadir. Saya teringat dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salamatul insan ala hifzi lisan." Asalamakenna tasseddi rupa tau tergantungi polekko batena jagaiwi bicaranna, jagaiwi lillana. Contoh, contoh. Biasa ro idi paccaramae takkalupaki matoro'i bateta mabbicara. Contona, de natama tomatoae suruga, de gaga tomatoa tama suruga. Salah garo? Cocok? Aga pacocoi? De naweddikki makkeda, iyaro tomatoae de natama suruga, tapi makkedaki bahasa kalellenna. De gaga tomatoa ilaleng suruga. Nah, de ko makkedaki, de natama tomatoa ilaleng suruga, tapi makkedaki, de gaga tomatoa ilaleng suruga, lisu maneng te malolo. Nah, koe pahanna. Jadi, bahasa-bahasa seperti ini terkadang memunculkan kesalahpahaman di tengah-tengah jamaah. Apalagi bangsaku ya, ye makurang mopa bacaku ye. Ya, de umacca mabbicara, de umacca tama tafsir dan sebagainya. Tetapi karena kita sering mendengarkan kalam-kalam ulama kita, sehingga itulah yang bisa kami sampaikan, hadirin hadirat. Ya. Jadi lisuka paimeng. Ye memang tu lillae degaga bukunna, tetapi wedding makkasolang. Apalagi makkukke makurani te mette, tapi okko mani HP-na. Jadi taniasi lillae parellu ipassalama, tetapi limatta mappesse-pesse. Kenapa terjadi banyak berita-berita hoax? Ya, berita balle, wettunna kerengi edaranna pemerintata pangananae, engka mana kajajiang okko daerah Bila, la haula wala quwata illa billah. Alena mato pale gasa ya anakna, nasa makkeda engka panganana. Alena mato rakangngi. Gangkanna itelusuri ko polisi makkeda mabbelleki kapang, ternyata alena gasa ya anakna gara-gara napalennye kose'na. Naddenrengeng anakna, kemana tomatoa aja sipa'na. Dan itu mengalabui kita semua. Namo iya. Ya. Masih lah kapang, karena aku masih sekolah. Tapi itulah perlunya kita menjaga, istilahnya dalam Al-Quran, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Ya, ko napoleiki siddi berita, pakanja-kanjaki jolo tangnga-tangngana. Ya, terutama idi tabe taddampengka maraja. Ya, ko engka tama ko HP ta, WA ga togi ha, SMS togi ha, tabaca-baca madeceng-deceng. Makanja satu baca-bacana, makanja urutanna bahasana, tetapi perluki mappikkiri makkeda tongeng moga iyae. Ya, ajammaha engka tujuan lainna melo makkasolang. Terutamani idi to mallebinengengnge. Engka amma potoki, engka makkunrai igandeng, lettu ko HP-na baineta, lettu bolae, lacakangngi tange. De natoppo oringnge, de to natoppo. Magi na macairo, ada napekko je caramu. Iko loko massappa dalle na terima kunremu gandeng, kada pekko je carana dewa gandeng. Napangoje kajia e. Ya, tapi makalele batina mugandeng, makkaddo dan sebagainya. Na nenemu iyaro. Ya, tapi malolomi. Nah, dua kemungkinan. Ya, ko de natongeng modus. Nah, inilah perlunya kita, Bapak Ibu sekalian, perlu ki berhati-hati. Kecanggihan sekarang itu bisa memanipulasi, ya, meromoki, natipu tauwe. Ya, beberapa kemarin, ya, di Islamic Center itu kebetulan saya panitia di peringatan Isra Mi'raj Nahdlatul Ulama, maka di gurutta, yero naseng makkukkue detto naparellu makkunrai maccantik-cantik. Detto makurang modala moto, engka mo HP. Yero HP wedding napapute tauwe. Ya. Mapaccing olina, lennye maneng jarawa'na. Ya, namo goro inge'na lala to. Ya. Onro kanja'na cangginna makkukkue. Ya. Tetapi hal-hal seperti ini setidaknya perlu kita perbaiki. Jangan ada dusta di antara kita. Ya, engka sahabatku iya ko Mangkoso, iyaro jari caritangnga makkeda engka makkunrai upoji-poji. Engka kamera riolo itella kamera 360. Mapute maneng tepa. Namo mabolo mapute to. Ya, namo mapetta pita to. Ya. Jadi napoji-poji ro makkunrai, pa okkomi pecebue newa siruntu. Ya. Wettunna jatuh cintani, meloni pubaine makkeda to siruntu tu. Penasarang asedding, makkeda lapong makkunrai, aja sana jolo perre-perrenni. Lo bawana bolae. Ya. Isenna loi bolana, tania alena newa siruntu, na siruntu sibawa adikna, iyaro adikna maka pute, maka cantik. Kada iya nakapang. Kada ide ga yaseng, i Sitti, kada tania iya. Ya, Amina asekku. Kada tenatu pedi ni pele salah Sitti. Kada kilala. Ya, pasiruntu ka jolo makkada masiri. Aga katata, melo ka pubene jatuh cinta ka. Ya, upoji ladda ni. Walhasil tomatoa ki hadir. Wettunna lisu yonna ro mallapo nako tomatoanna makkada de tolona lettu. Ya, matanre penasaranna. Isenna massui lapong makkunrai wettunna maddute tauwe, la haula wala quwata illa billah. De napada potona. Jadi, okkoni he monro parellunnaki pakanja-kanjaki ero itellae tabayyun. Ya. Karena kalau ada kebohongan itu memunculkan kebohongan yang lain. Wekka cicami itu mabbelle, mompo belle laingnge. Ya. Untuk menutupi itu. Ya. Al-kadzibu yahdi ilal fujur, al-fujur yahdi ilan nar. Itu bellewe makkasolangi. Yako makkasolang te berarti madosai. Ko madosai tauwe neraka onroanna. Iyana biasa pada beneku mekko makkamera ko, mappoto-poto ko, aslinna na. Ya, nampai tu HP soli e, iPhone itu de gaga filterna. Langsung pita mana tappai, tappa asli e. Ya. Hadirin hadirat, apa hikmahnya dari sini? Tentu kita harus berpikir bahwa yaitu ko melo salama keluargata, yako engka baritta poleki, pakanja-kanjaki jolo toli-tolinna. Ya. Tapakanjaki jolo toli-tolinna. Ya. Angkalingai jolo, jangan cuma satu pihak saja, tangkalingai toi lewa-lewali. Ya. Pa yako siddimi angkalinga, mallagaki, mappangewaki. Ya. Pa iyaro biasa di ko pesantrengnge, yako siddi mallaporo ko gurutta, nolli ero siddie, balinna. Yako sicoco'i, makkeda, "Oh, ternyata iye salah e." Nappani wedding putuskan, adele asenna, bijaksana asenna. Tapi narekko siwalimi yangkalinga, apalagi mapeddi ati memenni, jaji tellae pertempuran. Iyana nacacca agamata e, sisala-salaiwe. Al-qati'ur rahim, tau napojiwe sibelli, sibombe-bombe, siabboko-bokoreng, huwa finnari. Okko laleng neraka monro. Wa qati'ur rahmah, pettu te pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qati'ur razq, bahkan napoloi, napettui dalle'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rizki itu datang perantara itu melalui sesama kita manusia. Maga bennengnge irite bali bolata mappigau, na de naundakki. Maga de naundakki, nasaba mapeddi atiki. Ya. Contoh, contoh misalna, yero ulae tamai ulunna okko ilalenna aga senna cantik-cantik e, de nulle massu e, makkadaki meloka mewai massu amme natoka, jadi serba salah. Inilah perlunya kita berbaik hati kepada sesama. Yero tauwe mitaui, meloka mewe ada diammanatte. Wewe ammai ada ha tersinggungi. Ya, meloka molli tersinggung ammai ha makkeda, "Ai to perri ma iya, tau sogi alena." Inilah, ya, karakter-karakter seperti ini sebenarnya perlu diubah. Ya, harus ada jiwa sosial. Yako teri majjamurru mitappai makura-kura dalle bangsa nani tau itu. Ya, maka Nabitta, "Tabassamu fi wajhi akhika laka sadaqah." Ya. Iya, appaggurana Nabitta iya he. Micawa cabberumi padatta rupa tu termasuk passidekka. Bettuangenna Nabitta, iyaro itellae ibadah, tania bawang makkeda okkoki ilalenna masigi e, suju, roko, mangaji, sebagainya. Tidak seperti itu. Tapi nasuroki saliwenna masigi e memperbaiki hubungan kita. Depa je bajang tauwe poleki tau micawa memenna, kalamanna marakkoni sie. Iya. Tetapi ko mabela mopi tau terima jamurru ni makkeda, "Ai paje bawani, engka apo dalle mi bawangi." Terima cai mi aro. Ini. Apa hubungannya, Bapak Ibu sekalian? Perasaan orang itu berbeda-beda. Ya. Biasa ro idi tomatoatta riolo napagguruki, ya ko meloko pammulaiwi siddi bicara, ite-ite jolo modele'na. Ya. Ya ko matennang-tennang mita, de namicawa-cawa, aja mutakkaborokiwi, najagguru bawang mutu. Pura ammai mappangewang sibawa bainena, naperrangi caina, na iko najagguru. Jadi, ko loki bolana tauwe, ite-ite jolo modele'na. Yako makanja moi cuacana istilahna tauwe. Ya, ewa-ewa ni ada, takkaboro-takkaboro. Tapi ko maja'i cuacana, makere-kere toni, nangkaki sussaiwi, pinrang ajo pennemu, aga penne-penne tai menra muno ha. Niga pajana. Dan inilah Islam mengatur seperti itu supaya kita ini punya, apa namanya, hubungan yang baik. Ya. Supaya mattuju lele waliwi. Ya. Apa iyatu narekko mega tau yewa sisala gara-gara bicaranna mi tau mega. Kasus yang paling banyak itu gara-gara bicarami, sisala pahangi, gangkanna cappa-cappana bessi nakkatenni. Ya. Itu yako kesanna illa matami, depa nananu tauwe, depa napinaddingiwi. Tapi ko messuni pole ko timutta bicaratta, ini yang perlu bahaya sekali. Perlu ditahan-tahan. Nappa itu nasengnge Nabitta, onna'ro, yako macaiki, wa asmit, ya, bettuangenna, ammekko-mekkoki jolo. Ya, assala-salaki. Ya. Tapi narekko mallessuni bicarae, sembarang nipau, iyanae mancaji masalah, mancaji abala. Ya. Mancaji abala. Ya. Karena kita tidak bisa menahan itu, lisan kita. Nah, ternyata Bapak Ibu sekalian, cerminan hati itu ada pada lisan kita. Iko meloki misseng isa atinna tauwe, maga perasaanna tauwe, ite pole ko tangnga-tangngai angkalingi bicaranna. Iya nangka toro teri manenna mataru-taru teri macai berarti macarepai atinna. Napoji cerita jai tauwe, macarepai tu atinna. Tapi narekko engka tau simata cede-cede, astagfirullah, cede-cede, subhanallah, masya Allah, berarti makanja itu atinna. Ini penilaian kita masing-masing. Yako engka iberita yang kalinga, engka je makkue he, sappu e, makalelle je angkalinga ye bicaraewe, makkeda pakkue jolo he. Dia bijaksana menyampaikan, ya. Tidak membela satu, tidak membela yang kedua, tapi menyatukan. Berarti makanja atinna bangsana ni. Parellu yello tangnga-tangngana. Ya. Apa engka toto tau irita pada anana'e tapi bijaksana. Maka de gurutta Ahmad, ya. Narekko engka anana makanja bicaranna pada tomatoae, angkalingai. Tapi narekko engka tomatoa, tabe taddampengika. Narekko engka tomatoa napoji mappallagaewe, paujai, utruku, salaiwi, aja mangkalinga tangnga-tangngana. Lebbi ramui anana massipa tomatoae daripada tomatoa massipa anana. Kenapa? Karena di lisan inilah bicaranna mito yang kalinga kakkatenni. Tinre monro bicarae, mancaji janciwi. Waja inremmu, bajapi. Depa je nataralanu ye. Isenna engke baja, bajapi. Siaga jeni baja he. Duampulenni. Ya. Ina he parellunaki. Jadi, pikkiri-pikkiriki jolo, fakkir qabla an taltaku. Jadi, isuroki jolo mappikkiri-pikkiri nappa mabbicara, tomatoaki hadir. Nah, kemudian yang kedua, kita saat sekarang ini menghadapi suatu masa di mana semua serba teknologi. Jadi, onnaro bicaraki makkeda, narekko engka video tama ko HP ta, ya, engka WA ki dan sebagainya, fatabayyanu, pannessa-nessai jolo. Ya. Kenapa keributan itu terjadi begitu cepat? Apa okko namokkoki boleh monro, tappa engka to dosa ipigau. Depa to moto engka memang dosa. Nappa milla matai bukka HP we, tappa engka si berita baru. Takkitta moto, wah, gosip baru ye. Oh, makkupi modele'na. Nappa kiro depa to massempajang subuh, engka memang dosa. Ya. Kalau kita tidak mencermati dengan baik, bijaksanaki menggunakan media sosial, maka akan terjadi keburukan pada diri kita. Ya, cappa-cappa na asolangeng tomatoaki hadir. Jadi, anak-anak tu perlu ijagaiwi. Ya. Anak-anak tu makkukkue he, la haula wala quwata illa billah. Weddingi makkukkue anak-anak ta he, anu de nengka nerita riolo, nita maneng makkukkue. Iya riolo ipahang tomatoakki engka hadir, iya ko meki mita makkunrai, okkopi bolana, okkopi yolo bolana, atau siruntuki. Iya makkukke, namokkomi lalenna kamarae nita to, mappammula mabbajajue sibawa de nabbajaju. Nita maneng. Dan itu tidak terkontrol. Nah, iya nanae makkukkue engka undang-undang lindungiwi, dilarang melarang. Iko igasa ananae, termasuk di gurue, engka undang-undangna kekerasan kepada anak. Jadi, napanrasaiki. Meloki pangajariwi anakta, maka jalan satu-satunya itu dekatkan kepada agama. Ya, tapassikola agama anakta. Bisa juga di madrasah, bisa juga di sekolah umum, tapi pengetahuan agama itu penting. Passikola pesantrengngi okko masigi'e, magguru mangaji, mendengarkan pengajian-pengajian, itu bisa menangkal, menahan dirinya untuk, ya, melakukan hal-hal, ya, di luar daripada kebiasaannya. Ya. Apa termasuk nia anakku ro, irita molele'na. Alhamdulillah. Tapi ko makkatennini YouTube, mompo maneng ro makalele penasaran, makkada, "Aga je iye, maga nakko modele'na e?" Nah, nabukka. Nah, melo toni praktek-praktek i. Iyana bahaya. Kalau tidak dikontrol itu bahaya sekali. Ya. Jadi, perlu gitu makkampareng. Irita nanae matennang, tapi bahaya. Ya. Itu membahayakan masa depannya, teman-teman yang hadir. Nah, kemudian selanjutnya, yang ketiga, ini terkait dengan ibadah kita. Iyaro pakkasiwiangnge, marepa napalettukeng gurutta dalam Al-Quran itu Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Aga katana yehe bicaranna Puang Allah Ta'ala ilalenna Qurangnge, kita dalam beribadah itu harus memurnikan ibadah. Iko to makkasiwiang perlu ipacci-paccingi wiro rota-rota e lalenna atitta. Termasuk i ria, melo yaseng. Sum'ah, turu melo i pau-pau asenna. Ya. Ujub, takabbur dan sebagainya. Hal-hal seperti ini yang akan mengurangi nilai pahala kita. Biasa upalettukeng ilalenna siddi kajiang tasawuf itu, aga to gunata makkasiwiang narekko de nirisseng niga isompa. Ketika kita takbir, Allahu Akbar. Manessa lillah tapaui Allahu Akbar, maraja Puang Allah Ta'ala. Tetapi ilalenna atitta, tania Puang Allah Ta'ala maraja. Maraja waramparangnge, maraja jabatangnge, maraja linota. Makanya ulama itu memberikan rumus, yaitu linota akkatenniwi, pejja'muiwi, soppomui linomu, tapi aja mutaro ke lalenna atimmu. Itu ampe biasa ko napuriati linona tauwe, namo bang, namo ko yase'na ulunna monro, ko sideppena cilinna coronna masigie, de najja. De natta iyaro. Ya. De nattuangiwi. Mage nasaba ilalenna atinna tania Allahu Akbar. Maluhu akbar, waramparanna maraja. Jabatanna maraja. Coba ni garena. Mubicikangi namo de namarukka saddatta. Engka tau melo melli otota. Ih, tappa melo tu. Kinroi, kinroi, terpung sija. Tapi ko makkadaki, "Allahu Akbar." Aga tu? Karena dalam hatinya bukan Allah. Tidak ada kerinduan kepada Allah. Tidak ada agama dalam hatinya. Iyana perlu iwaspadai. Penyakit-penyakit inilah yang berbahaya di zaman saat sekarang ini. Dulu orang musyrik menyembah berhala. Massompa ko yolona batue, massompa ko yolona aju-kajungnge. Iya makkukkue okko mani waramparanna, okko mani HP-na, padanna rupa tau. Dan Allah hilang dalam hatinya. Iyadzubillah, naudzubillah min dzalik. Yako ipissa, gasana iparessa aleta, yako bangngi tauwe, okkoro yala ukurang. Yako bangngi tauwe na degaga apassadiangetta. Ya, santai-santaiki bangngi tauwe, de naipappajaiwi, apa sunnana tu ko bangngi tauwe, de naweddikki kedo-kedo, ammakkoki. Pekko ni ustaz ko sideppiki sibawa beneta, ammakkoki jolo. Matu pasilanjutkangi. Ya, ammakkoki, tennaki. Nah, itu sunnahnya. Nah, kita mendapatkan pahala pada saat itu. Tapi narekko degaga Puang Allah Ta'ala ilalenna atinna, la haula wala quwata illa billah. De najampai, maccarita matoi. Najama matoi jama-jamanna. De najampangiwi padahal pangolina na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, irite keadaan makkukkue mega tau pabbere jama ko masigi e, dan itu diterapkan dalam kehidupannya. Yakko bangngi tauwe, napassenna-sennani pinadinna. Ya. Napassadiani alena. Bahkan engka tau napoji mettoje mabbere jamae, napoji mettoje massempajangnge, napoji beribadae, napassadia memani alena, tau acca bangsanani, orang cerdas. Ya. Bukan orang pintar, tapi orang cerdas. Ya, ko tau orang pintar itu nisseng makkeda, waktu sempajang ni, tette siko natama loroe, tette siko natama assarae. Itu tu orang pintar. Tapi orang cerdas, nappai massalawa masigie, pura memanni majjenne. Napake memanni pakeanna. Napassediani alena. Bangngi tauwe, nasalini bolana, lao di masigie. Itu orang cerdas. Ya, orang-orang seperti ini merupakan orang yang istimewa di hadapan Allah, mendapatkan hidayah, petunjuk dari Allah. Iyanae masoli, teppe ilaleng atinna, mattugengkeng ilaleng atinna, tomatoa ki hadir. Terkadang kita itu dihadapkan dengan masalah-masalah kehidupan, dan memang, iya memang tu narekko melo ipacci-paccingiwi aleta, ipacci-paccingiwi jiwata, ipacci-paccingi atitta untuk mareppe ri Puang Allah Ta'ala, mega ladde tu godaanna. De tu napaja godaanna. Magi ro wettukku naseng iya, de nengka wassempajang, masennang matoje na. Magi sisenna pajaka madosa, pajaka mancaji preman, terima bere jamaka, magi ni siselle masalae pole. De gaga paggangkana, tericoba manaha. Inilah perlunya kita mempelajari agama kita. Silengeng tu anak SD we kelas siddi we laiuji, sibawa anak kelas enneng e laiuji. Lengngi soalna. Makkotoni ro idi. Ya. Yako yaseng aleta tau sabbara, naojiki Puang Allah Ta'ala. Yaseng aleta ikhlas, naoji tokki Puang Allah Ta'ala. Yaseng aleta orang soleh, naojiki Puang Allah Ta'ala. Gangka lisuki ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Ad-dunya jihad wal mautu rauhah." Yetu lino onronna te manrasa-rasa. Upatta istirahat, wal mautu rauhah. Kematian itulah peristirahatan kita. Bahkan ada ulama-ulama kita mengatakan, kalau ada seorang hamba ketika hidupnya rajin beribadah, sampai di alam kuburnya, dia terus beribadah kepada Allah. Makanya ulama-ulama itu, to panritata riolo walli-walli itu, lettu ke laleng kuburunna teri massikkiri, mangaji, massempajang. "Wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwat, bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun." Ini Al-Quran yang mengatakan. Aja muasengngi to masalewe, to mareppe ri Puang Allah Ta'ala mate, mate watakkalena, tapi bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun. Dia tetap beribadah dalam kuburnya dan mendapatkan rizki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini perlu pemahaman yang benar untuk memaknai Al-Quran ayat ini. Aja amma engka makkeda ustaz nasuro ki loki buru millau-lau de. Ya. Itu harus kita pahami. Dan itu orang-orang istimewa di hadapan Allah. Ampe itu engka biasa irita tau, bahkan engka yang kalinga berita makkeda, "We, ettana ya tau we mate, manengka makanja mupi watakkalena." Dena makebbung, dena hancuru, makanja mupa. Micawa-cawa irita. Subhanallah. Inilah Bapak Ibu sekalian yang kita inginkan. Bukan hanya sekadar husnul khatimah, tapi bagaimana kita terus beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hanya di dunia. Pa yako okkomi bawang lino to melo makkasiwiang, cappa-cappa'na okkomi appalangi munro, tapi tidak mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisuka pemeng. Jadi yako makanjai kualitasna ibadata, kuantitasna ibadata, kita beribadah betul karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga tendensi lain, lai harap sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dalam salat kita diajarkan, "Inna salati," majeppu ritu sempajakku Puang, "wa nusuki, wa mahyaya," iko mana mappunnai Puang. Diajarkan kita untuk ikhlas menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga tujuanna tauwe ikhlas? Supaya ipahang aleta makkeda, taniaka je pale atanna lino, taniaka pale atanna waramparangnge, taniaka atanna jabatakku, atannaka Puang Allah Ta'ala. Yakko wettu sempajanni, musti usalai maneng. Ma fi qalbi ghairullah. Di dalam hati ini tidak ada yang besar kecuali Allah. Weh, nyameng pasedding. Iko Puang Allah Ta'ala na yonrewi. Engkai Puang Allah Ta'ala sibawakki, weh. Samanna sedding de na gaga bata-bataiki. De na tau mitau-tau, de na tau ragu-ragu. Sama ketika perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Isra wal Mi'raj. Kenapa Allah bersama Nabi Muhammad? Contoh, engka seddi pejaba la yutusu lokko Juppandang. Ya. Makkeda iyaro sura'e tanda tangan bupati, disposisi bupati. Teri nakkatenni ro ke. Sura'na mi bupati nakkatenni, undanganna mi gubernur nakkatenni, leihormatiwi. Aga iyaro? Tabaca bani undangangnge. Weh, tappa hormat maneng ku tauwe. Langsung masuk VIP. Undangan mi ero. Bagaimana ketika kita bersama bupati misalnya, bersama gubernur, orang terpenting di dunia ini, apalagi ale marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kita cita-citakan. Jadi, deto bata-bata. Ya, namo koki onrang mapettangnge, deto maseleng-seleng, engka mana setang. Ya, engka mana gettang ajewe. Ya, riolo iro idi anana'e, tommi to ladde lo kiburu'e. Magi han to wekke makkue modele'e, de tommi to lo kiburu'e. Kenapa? Karena kita paham. Ya. Kita ini butuh yang namanya iman. Ya, teppe okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko mateppeki okko onrang makaramae, makerra-kerrae, ai napoleki itu setang. Ya. Karena kita meyakini itu. Tapi kalau kita meyakini bahwa ada Allah yang mengawasi kita, ya, kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanja ibadata, deto bata-bata, terutama, tabe taddampengekka maraja. Iye makkukkue de kesanna, aja amma tasengi de gaga tella doti-doti, engka mopa tu. Sante-sante engka mopa tu, Nabitta lagi pura nakenna. Ya, Nabitta yahe. Apalagi bangsata de, dega palinrutta, degaga sima-simata, dega baca-bacata. Ampe tu ko puraki massempajang, usahakangngi assikkiri-sikkiriki. Engka sikkiri napagguruangki Nabitta ibaca ko puraki massempajang, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim." Dibaca tiga kali, pura ibaca, isappuangngi limatta, nappa isappuru maneng watakkaleta. Insya Allah mabarakka. Ini bukan bid'ah. Ya, pura napagguruangan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi perluki tu linru-linrungi waleta. Ya. Dengan cara apa? Supaya bagaimana hati ini tidak kosong. Ya, ampe tu mega tau atama-tama, nasaba de tu natakkajenna, kosongi atinna. Bukan otaknya kosong, bukan pikirannya kosong, hatinya yang kosong, gersang. Jauh dari Allah. Gangkana makkeda balisi'e, ai parellu itama-tamaiye. Apa memang tu balisi'e esso wenniki tu najagai. Pekkoi cara isappa ero supaya engka malaikat jagaiki. Ya. Terutama, ya, perlindungan yang paling besar itu ada pada ibadah salat. Ya. Sempajang itu simak kaminang materre. Ya. Mappale yanu passempajammu biasa moto nakenna doti. Ya. Biasa moto mammaling-maling, passempajang ro, berarti kualitas salatnya perlu diperbaiki. Wedding jaji massempajang tapi tania Puang Allah Ta'ala ningerrang. Iya, perlu maneng yaggurui. Makanya ibadah salat itu perlu menghadirkan hati. Pakanjaki rampenna jolo nyawata. Nampa itu tomatoa riolota idi, termasuk pattarekae. Kebetulan saya ketua Jam'iyah Ahlut Thariqah Al-Mu'tabarah Al-Nahdiyah. Ya. Tarekat saya itu Khalwatiyah Syekh Yusuf Al-Makassari. Ya, pattareka ka tu iya kasi. Ya, Khalwatiyah Syekh Yusuf Al-Makassari. Beliau mengatakan, guru kami mengatakan, "Iya ko melo ko massempajang, mappammula ko majjenne, pakanjaki memang ni batimu majjenne. Iya ko makalellengi parengngerammu ko majjenne ko, salah-salama tu batimu massempajang." Makkotong, ha? Makkotongeng apa, ha? Iya nangka tu teri maccarita, maccarita, majjenne, majjenne. Okko matu laleng masigi, sisikku si. Magi nang iyanu ro. Massempajang si, nappa takabere imangnge, maccarita si. Magi si ro. Mappamula ko ro. Dena makanja persiapanna mauloi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teri takkaboro mopi. Nampa itu ipakanjaki jo rampanna nyawata. Bahkan engka panrita pagguruki ibaca ero, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbata wa ma'rifatika bi qurbika ya Allah, ya Rabbal Alamin." Supaya pengantar hati kita ini, wih, ditonga je gaga wedding ipangolo ilalenna iye sempajang kecuali menghadirkan Allah. Betul-betul ditanggalkan, dihilangkan semua duniawi kita. Ya. Yallegga maneng ro makalellengnge, ana makkasolang-solangnge. Itu yang menghalangi kualitas salat kita. Ya. Biasaki nulle kapang tu paneddingiwi, engka nangka wettu makanja tongeng ibadata sempajatta. Weh, teri-teriki sedding. Itulah ketika ada Allah dalam hati kita. Hadir itu ilalenna atitta. Ya. Kesucian hati kita itu muncul pada saat itu. Dan semua kita pernah rasakan. Pura maneng paneddingi ero. Ya. Cuma terkadang kita tidak merutinkan itu. Ya, setidaknya, Ustaz, ya, engka nalala tu massempajang-sempajang daripada de ise gaga. Ya. Maka kita perlu latihan, latihan. Ya. Ini disebut dengan tazkiyatul qulub, mensucikan hati. Di bulan Rajab ini kita disunahkan untuk berpuasa sunnah. Nabitta mega puasa sunnahna ilalenna uleng Rajab e. Kemudian Nabi memperbanyak istighfar. Perbanyak istighfar di bulan Rajab. Karena di bulan Rajab ini, kata ulama kita, pensucian jiwa. Nasaba engka uleng melo yoloi. Di bulan Rajab itu disebut dengan syahrullah, pensucian jiwa. Di bulan Sya'ban nanti pensucian batininya. Ilalengngi sipacci-paccingi. Ya. Kemudian di bulan Ramadan, ruh kita diperbaiki. Jadi tellu unsur perlu ipakajaki. Yako makanjai mappammula uleng Rajab, gangka Sya'ban, tamana Ramalang. Subhanallah, dalle tatongenna narekko cappu Ramalangnge, lisuki ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Allah mempertahankan semua kualitas ibadah kita. Kita kembali dalam keadaan husnul khatimah. De nawedding makkukkue yaseng alewe tau kanja, tau masaleh, depa nawedding. Okkopi matu laleng kuburu, nappa wedding itella aleta, we napitanni malaika'e, engka sempajammu, engka hajjimmu, engka umramu, engka manahe, tau kanja ko tu, ko makkari malaika'e, makanja tongaki, nappa iwayaseng alewe makkada, tau masaleh memang appale iya. Pada saat dalam kubur kita. Tapi pada saat kita masih hidup di alam syahadah seperti ini, belum bisa kita sebut diri kita sebagai orang soleh. Itu udah pengakuan kita, depa gaga pengakuanna Puang Allah Ta'ala. Na lettu makkukkue depa nipaha ale makkada, niga ji ata iya e. Atanammaha lino. Pa pengakuatta idi atanaki Puang Allah Ta'ala, tapi ko wettu sempajangi, loki rekreasi, ipasijama sempajangi. Ya. Iya, iya, ucacca ladda ku ilalenna keluargaku mappasijamae. Ya. Apalagi ko makkada rekreasi, wedding muki massempajang ku tonratta selama mapaccimo. Ya. Nasaba iyatu riona Puang Allah Ta'ala engke ko pallawangenna sempajangnge, terutama awal waktiha. Pammulanna sempajangnge. Ketika imam takbir di awal salat. Itu riona Puang Allah Ta'ala luar biasa. Iyaro manuru melo sappa. Apalagi makkeda mappabbotting maga, mappasijama, la haula wala quwwata. Nabalu akhiratna, ya. Nabalu agamana, nabalu teppe'na untuk kepentingan dunia. Engka memang salalenna. Cuma perlu kita perhatikan, we, nipi paje teppe'e, magaji nasempajangi. Igadekang masalah linomi, bendengnge makkeda loki mammusu mewa kapere'e, engka lalenna. Yarega poleki ibadah penting, ibadah haji, ibadah umrah sebagainya. Wedding maneng yola ero. Tapi ko masalah linomi, jangan gadaikan ibadah kita hanya persoalan dunia. Apa itu wettue tabbulu magala mompi pigo memenni, ganrusu memenni. Itu ko macoa-coani matu, de nulle tokkongnge taddampengka maraja, passukkura mani Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko terlambaki toba atau de sisega toba, la haula wala quwata illa billah. De naga tau kaminang macilaka bangsanana ye. Pura iwerenni hidayah ko Puang Allah Ta'ala, pura iwerenni pammase ri Puang Allah Ta'ala, natolak maneng yero. Digadaikan hanya karena dunianya. Napasipulung waramparanna, la haula wala quwata illa billah. Isenna mate matu, bangkerro esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Dega naruntu cedde mua. Nassilageini ahli warisna. Mappammula benena gangka si anak-anakna. Nassilageiwi. Padahal alena nassekkekeng. Degaga wakkape'na. Dega sidekkana. Dega ganna. Ai, orang terkaya itu irita ko lino biasa-biasa mi. Tetapi mega wakkape'na kirimanna esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya kanjai. Makanja bahasanana. Ya, terutama teman-teman ki hadir sebagai penutup, harus kita punya wakaf. Wakaf aki. Ya, okko gi masigi e, panti asuhangnge, pesantrengnge, sikola-sikolae, wakaf aki. Ya. Apakah itu melliki bo, melliki akurang, ikiringengngi pesantren-pesantrengnge, nagguriwi anana'e, yako nagguriwi anana'e, napahangngi ro agagaewe, ibawaiwe, subhanallah, mancaji amal jariyah. Amala mallaring. Ya. Jangan hanya sekadar dunia saja. Iko engka tau melo mappesta-pesta makkada siaga kuranna dimu. Ya patambaiwi. Natambai. Malabo ko masalah lino. Tapi untuk akhiratna, de sisa nagaga naruntu cedde mua. Naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik. Bapak Ibu sekalian, sebagai penutup yang kedua, engka seddi baca-baca napaggurangki gurutta. Beberapa bulan yang lalu saya berkunjung kepada salah satu cicit daripada Imam Lapeo. Ya, di Sulawesi Barat itu namanya Anang Guru Multazam. Pernah saya datangkan di Sidrap, ada empat masjid yang saya tempati untuk minta supaya diberikan jadwal untuk ceramah, termasuk di Tano Tedong, Masjid Besar. Alhamdulillah. Beliau itu punya sanad keilmuan yang luar biasa. Iko irita tonna maka doko, maka lemah, tapi ko massikkiri samanna seddi sibettu-bettu ko he. Tame ko ciliwe samanna seddi okko jolo nagaru he. Okko jolo nagaru he. Matemma-temma batena mabbaca. Itu tanda bahwa dia mendekatkan dirinya kepada Allah. Dan itu perlu kita cari orang-orang seperti itu. Mage mega tau malasa ulu, mega waramparanna malasa mopa ulunna, de nengka natennang. Mage nasaba degaga as-sakinah, ketenangan batin. Iya maneng nasappa tauwe, ketenangan batin. Mega tau lo rekreasi supaya matennang pinadinna, de nengka namatennang, masessa pinadinna mage, de nassempajang. Namo pekko eganna onroang wisata tonroi ko de to massempajang, tette masessa pinaditta. Apalagi ko itani pengeluaratta, la ilaha illallah, 10 juta. Ho sewana hotele, oto, dan sebagainya. Ya mana nahi? Disappai ketenangangnge engke okko ilalenna agamata. Bagaimana mempelajari agama? Belajar kepada ulama-ulama kita. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Sekian dan terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita hidayah, rahmatnya, senantiasa mendapatkan perlindungannya, sehingga kita nantinya bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita tutup dengan bersama-sama berdoa. Semoga kita semua mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, keberkahan pada malam Jumat kali ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiyagil aghyar wa miftahil bab yasar, sayyidina wa maulana Muhammadin Mukhtar wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar, wa tawaffana ma'al abrar, wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Untuk asalamakkatta maneng, enrengnge asalamakenna kampotta bi barakatil Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minallahi musta'an wa la tiklan, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.